C'est pour cela que je vous dis, la puissance est le roi. Je vous dis là, ils vont essayer de me détester, mais ils vont regarder encore. Donc le CNRD doit comprendre leur TikTok là, leur manipulation, ça ne marchera plus. Alors, si c'était le 5 septembre, pourquoi pas Charles White va juger cela? Pourquoi pas? Alors, ces soldats qui ont... Regardez, regardez, ça c'est pas les nouvelles tenues, na tenue ji kesi ɗin ni. Mais pourquoi les gens veulent mentir? C'est pas de nouvelles tenues, cela. Ko tenue ji kiɗɗi ɗin ni, na ɗi adda kesu. Andi jama, CNRD a peur parce qu'ils ont compris. Parmi eux, il y a des gens qui nous donnent des informations. Je vous demande d'abord, vous Guinéens qui suivez l'actualité guinéenne, ɗi tenue ji ɗo ko tenue ji honɗi ni? Ko honde ɗi tenue ji ɗo ari la Guinée? C'est quand est-ce ces tenues-là sont venues? C'est ça juste d'abord je vous demande. C'est de nouvelles tenues ou anciennes tenues? Ko ɗum ɗo woni ko landa ɗo. Andi min, c'est-à-dire aujourd'hui, je vais pas m'en aller beaucoup, parce que si mi jonni ko mi jogi kon fow, il y aura pas un Guinéen qui va faire une vidéo. Joni ɗi tenue ji ɗo pour les gens qui détestent. Pour les gens qui détestent. Ɗi tenue ji ɗo, ɗi ɗo, ɗi ɗo. Ɗi ko honde ari la Guinée? C'est quand est-ce les tenues-là sont venues? C'est quand est-ce ces tenues-là sont venues en République de Guinée? Joni nde abbe mi holla, non, vous allez voir. Vous allez voir pour que ça soit clair. Ɓe warde Sori on. Mi haalanno ɓe non kamɓe Sori ɓe ɓe minni ɓe. Gare à vous. Gare à vous. Voilà. Voilà. Awa ndaare ɗo. Mi sikki ɗi ɗo ko tenue ji kesi ɗin ni ka. Ça, c'est les nouvelles tenues. Donc, ɓe wani ɓe ɗo kadi, ils sont pas portés des anciennes tenues. C'est pas des anciennes tenues. C'est pour cela, moi, je veux pas que les Guinéens arrêtent là. Les Guinéens qui ne connaissent pas l'actualité. Les Guinéens qui sont contre moi parce que tout simplement, je vous donne la vraie dose. Ils vont essayer de détruire, mais impossible. C'est pour cela, quand je viens, je viens avec des informations claires. Alors, ces soldats qui étaient tués, on a une information ji laaɓuɗi que je vais faire écouter. Ɓe faalano tappude Mamadi Doumbouya. Je rappelle d'abord, ko ɗum waɗi si min ni on, ko fii honɗum ɓe ɓortani tenue ji militaire ɗin, ɗi nouvelle ji tenue ɗo, ɓe watti tenue ji ancien ji ɗin. Pourquoi? Je l'avais dit. Fii honɗum Mamadi Doumbouya inni kala gardoowo mo, ko yo ittu camouflet on, masque ji ɗin, c'est-à-dire tous les forces spéciales du monde entier sont camouflées. Bien entendu, mais en Guinée, on yi ɓe ni yo ɓe ittu ka. Donc c'est pour que ça soit clair pour vous. Et on ne cherche pas de témoins, c'est juste pour vous dire, actuellement, il y a des soldats assassinés. No yurmi. Ndaare ɗo nani. Ɓe waray tun woni. Parce que c'est un assassin, Mamadi Doumbouya. Ko ɗum waɗi buy no maapi quand il va quitter. Et regardez. Je vais vous montrer des images bizarres. Ndaare, Sori no wara tegindira. Ça, c'est de nouvelles tenues, ça. Ndaare paɗe maɓɓe ɗen kadi. Regardez leurs chaussures. Regardez leurs chaussures. Ndaaron paɗe force spéciale on. Regardez leurs chaussures. Vous voyez? Ndaare ɗum ɗo ko paɗe maɓɓe kese kadi addaade ɗen ni. E minu non, balɗe Sori on lanni. Maintenant, il faut que vous allez au bout des idées. Ce soir, nous, on s'en fout de dire, voilà, et Paikoun Sarre, ceci ou ça. C'est pour vous dire ce soir, je vous demande encore de partager cette vidéo au maximum possible. Pour que yo national on Guinée yi'u, ɓe anda ko goonga wona. Awa jama ka nder canton, no heƴƴindireede vrai vrai. No heƴƴindireede parce que coûte à coûte, il y aura un coup d'État. Il y aura un coup d'État, ça c'est sans délai. Sans délai, il y aura un coup d'État parce que entre les soldats, il y a une division et il y a un règlement de compte, hein. Je vous rappelle cela. Ndaare hannde no ɓe woni heƴƴirde paykoy ko ka force spéciale. Ndaare ɗo. C'est pour cela aujourd'hui, Mamadi Doumbouya a décidé de ramener Monsieur Lama. Il a décidé de garder commandant Ali à l'intérieur du palais Mohamed V. Et aujourd'hui, il décide de récupérer ces jeunes qu'il veut perdre. Awa Mamadi, je te rappelle, ko waɗata ma ko woɗɗama. Ça y est dans tes mains. Et pourtant, je t'avais prévenu dans une vidéo. Je te dis, ah, fais tout. Mais ne laisse jamais tes vrais soldats. Et aujourd'hui, tu as compris, c'est trop tard. C'est trop tard, je te rappelle, c'est trop tard. Hannde, so yiide ɗo ni, kanko Amara, himo wi'a, bon, min ko ka Laksi mi jeyaa, ko ka Laksi mi woni, min ko Laksi woni kan, ko fenaande fus. C'est-à-dire, hiɓe anndi, anndi si ɓe waylitii Mamadi Doumbouya pour être populaire, ko maa ɓe ara ka Laksi, ɓe waɗa détruisement. Parce que gooto alaa jonnude inscription yo yimɓe ware ka Laksi, ɓuri kanko Ousmane Gawal, Colonel Aminata, Amara Camara, et plusieurs personnes, Idi Amin, y en a plein. Jooni non heɓitoɗon ɗo Idi Amin ka tawata hiɓe kidnappini ni sooriɓe. Jentitoɗon ɗo Idi Amin. Ndaare nane o yi ko teniiji maɓɓe kesi ɗin ni. Vous voyez avec de nouvelles chaussures. On va revenir sur le dossier. Je vous demande encore de partager cette vidéo au maximum possible. CNRD on annda. Hay Mamadi Doumbouya respiri. En jonnay info. Ko ɗum waɗi, mi toroto Allah kala soorijo pullo wonɗo ka nder armée, yiiɗo neɗɗo mun no waree, ronki waɗde réaction. Allah ɓe waɗe ɓuri ɗum ɗo. Parce que hannde o yi ko ñalli kon Farana. Farana hannde paacondira fii courant haa, kono gooto waraaka. Farana hannde ko ñalli kon Farana fii électricité. Ɓe paacondir vrai vrai. Kono ton on nanata goɗɗo no wara, on nanata goɗɗo no piya, on nanata goɗɗo no détruisa. Mais quant à la vérité ce soir, pour vous dire, dans les camps militaires, ça va encore péter. Ko original. Adama la Yuro Tidjani Menja e Karamoko Mamadou Winda Diabo. Alors ces soldats détruits, tout le monde a vu. Maintenant, on va venir vous montrer ce que ces connards disent. Heɗitoɗon ɗo nani. Heɗitee ɗo ko feƴƴi kon. Ɗo ko Idi Amin nanoton. Vous allez écouter Idi Amin. Vous devez comprendre maintenant qu'est-ce qui passe exactement. Nanon ɗo nani. Nanon ɗo Idi Amin. Écoutez attentivement. Qui pourront rentrer en Guinée comme ils veulent, puisque rien ne les interdit de rentrer en Guinée. Hier, on empêchait plutôt les gens de sortir du pays, on les bloquait à l'aéroport. Écoutez. Cette démarche-là, ce changement de paradigme aujourd'hui est une réalité qui ne peut pas être mise en cause. Écoutez là. Wona nan kuy gito ande de horowa. Wayna otage nan kuy. Par des bandits, des personnes sans cœur, sans réflexion, rien, sans réflexion yatmi. Hey, mi faalata yo on partagana o vidéo fii yo ɓe anndu, hay si ɓe haalude ka conférence ji maɓɓe ton. Ça va venir, ça va nous trouver dans notre bureau. So Yamara Kamara jooɗike, o wi'aali directement Paykun Sare, o ko menen woni faalaaka stabilité waɗa la Guinée. Parce que o anndi kala ko feƴƴi, mi henndoto. Parce que moi, mi naagoy ni, min ko ni direct, ko feƴƴete kon ka nder palais, quand je tape, ko kamɓe tigi yaltata wowla, inna, ah, Paykun Sare wowli ɗum ɗo, ko honno anndori. Ɗenana on ɗo nini ni, sukaaɓe fulɓe no joɗɗinaa ka palais Mohamed V, kala ko mi wowli, ko yo ɓe wowla Mamadi Doumbouya. Ɓen ɗon, 19h45, haray ɓe jooɗike ka julle salon, ka salle VIP, haray ɓe jooɗi. No woodi kadi debbo mo mi anndi, yawo fela innde an. Inna no anndi lan, no waawi waɗde ɗum e ɗum, waɗana ɗum Mamadi Doumbouya. O ñaami ton ko mbuuɗi buy. O ñaami mbuuɗi bus ton. Kono, ko fenaande. Mamadi, on debbo fenane nani. Fus, rien absolument. O watala noddude. Kono, le moment et le temps viendra, on tawa ko min ɓuri on feetude. Min naa mi ɗen payle. Ko ɗum Mamadi ɗakkirɗaa min ko hakkunde Alla. Wonde si mi daari action ji maa ɗi mi taka vrai bobo wi. Aya, ɓe ɗayna mo quoi. Ɓenna mo. Minen waawi waɗde ɗum Paykun Sare. Hi, jonnu men tun tan. O ƴetta o jonna ɓe. Awa, eh, petit. Je te dis là. Il me fait rire. Billahi, si mi yiɗa waɗa ɗo, aɗa kirɗa lan ko hakkunde Allah, Mamadi. Je te rigole. Parce que mentalement, tu peux rien contre moi. Ko moƴƴa ma ko ya selan quoi. Ɓe ñaama e mbuuɗi ma ɗin e hoore fenaande. Kono fus kadi ɓe waawanaa lan, nani? Je te rappelle seulement, na ko yiyata ɗon poto pata de, c'est pas ça qui est dedans. Ko faux. Je te rappelle cela. Ok, écoutez. Croyez-moi, n tana fa woɓe. Mi haalana on tawo, sooriiɓe ɓen kañum wi'uno wonaa e Mamadi Doumbouya laamotooɓe. Heɗee ɗoo non nani, ko sabu honɗum ɓe wariri ɓe. Heɗee ɗoo. Wonna nan kuy gito ande de horowo. O wayna otage nan kuy. Par des bandits, des personnes sans cœur, sans réflexion, rien, sans réflexion yatmi, croyez-moi, n tana fala woɓe. Marino, Idi Amin Mato a tiré un jeep décapoté, on dirait que c'est lui le président. C'est parce que leur plan, c'est quoi ? Ah, petit, prends l'argent, tu quittes, tu me donnes le pouvoir. C'est ça leur mission. Idi Amin, ira mo fuwari nan kuy. Kono na fere be fuwari. Mais i fuwari mane. I fuwari. He, ma kolo na degré fara me be kina. Ya kola ba me be kina, tu nous as trahi, toi là. Tu as trahi la Guinée, Idi Amin. Non, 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 non. Eh non, ta ko mbolla noddude ɗum. Allô? Allô? Pays pour le bloquer à l'aéroport. Abbe nan. Mi anndaa fii honɗum. C'est-à-dire que juste pour me tromper, eɗe nani. Ok. Allô? Oui. E ta ƴettu feetere ma nde meƴƴa, anan ko Alhaji min nete. On anndi, ñande goo, mi ekkitoto ɗo sebulanagol vrai vrai. O numéro an ko unique. Lan jenti mo heɗo la, mo lando la wasi ko Alhaji mi innete. Min Alhaji. Ƴetti feetere ma nden addi an. Je te dis, tu vas me voir. Tu nous as trahi, toi là. Nane moƴƴa. O Idi Amin trahisi ɓe kamɓe sooriɓe, parce que wonaa ɗum haldanoo. Hannde, équipe commandant Fage on fof no waɗa sera. Son pa, ko ɓe nata kon paquet là-bas. Ko ɗum ɓe waɗi ɓe, heɗitee ɗo. C'est parce que leur plan, c'est quoi ? Ah, petit, prends l'argent, tu quittes, tu me donnes le pouvoir. C'est ça leur mission. Idi Amin, ira mo fuwari nan kuy. Kono na fere be fuwari. Mais fuwari mane. Partage. I fuwari. He, ma kolo na degré fara me be kina. Ya kola ba me be kina, tu nous as trahi, toi là. Tu as trahi la Guinée, Idi Amin. Tu prends un fanfaron, un petit, un fanfaron qui n'a rien. Est-ce que Mamadi a le cœur ? Et puis, il t'en avait. Hey, sori ɓen no ngalɗi taw ko a binda wallahi talla, hey. Sori ɓe herñiiɓe. Hey, c'est-à-dire, hay armée o, c'est-à-dire les complices militaires, n'étaient pas validés les coups de Mamadi Doumbouya. Ko ɗum wonde, sori buy no jooɗi tawi ɓe ngalɗi. Parce que mi alana we. Hari, o anndi ko mbo wonno aide Mamadi Doumbouya on ko Coulibaly, ko Kindiya o wonno. Il avait préparé le coup parce que on anndi Alpha Condé mo duwano yawde Fodé Kariya fii wattingol ɓiɗɗo Kassory Fofana on. Hari Mamadi Doumbouya ko préparé ko si Alpha Condé ari Fodé Kariya, o kidnappa ton Alpha Condé gouvernement mun on fof. Il avait bel et bien préparé. Ano ɓe ari sino Guinée, Alpha Condé change programme mun on, yahaali Fodé Kariya. Mamadi Doumbouya tawi aransa mo, o négocie kanko e Sadiba Coulibaly, ɓe ari. Anton non peju makko kun si, parce que so ƴetti protocole, deuxième protocole Alpha Condé on, himo tawa. Il y a des images. Darotono ɗon ɓaawo Alpha Condé, jogo saaku makko on. Ay, Mamadi Doumbouya waɗi coup d'État, ko kamɓe ɗiɗo wonduno le 5 septembre. Michel Lama, hari mo ka nder palais nder ton. On nani wari mo jogiti e blindé wal Alpha Condé ngal. Ko Michel Lama joginoo ngal. Vous comprenez? Le blindé. Donc, ce n'était pas réel. Awa ɗoo non piiji ɗin no coup d'État woniri non. Yaltay ɗoo. Parce que sori ɓen, ɓe waraka ɓen fof, buy dogi yehi exilé. Il y a beaucoup de militaires qui sont fuis en Guinée, qui sont actuellement dans les pays exilés. Woɓɓe no Côte d'Ivoire, woɓɓe no Sénégal, woɓɓe no Guinée-Bissau, woɓɓe no Libéria, woɓɓe no Sierra Leone. Soldaaɓe buy hannde no dogude hakkunde e Allah. Parce que ndaare ɓe warde ni. Maintenant, c'est pour cela Mamadi Doumbouya a peur. A peur. Ko ɗum hannde ɗo laaɓay poy. Ce soir-là, je vous demande de partager. Ɗo nami woni haalde, ko kamɓe tigi woni innude, ils sont sentis trahis. Parce que na ɓe haaldaano Mamadi Doumbouya laamoto. Ɓe haaldaano ko Mamadi Doumbouya laamotonoo ɓe. Sinaa ɗum he. Wallahi billahi tallahi, il y avait combien de camps? Il y avait le camp Samori, il y avait le camp Makamboy, il y avait le camp Alpha Yaya, il y avait les bases militaires. Hara non en ardaali Kabele ha Fonékariya. Il y avait des camps militaires, tawata 400 hommes e lanna, hay si ko lance-roquette ɓe accitayno e maɓɓe. Mais bon, voilà. Maintenant, ils ont arroché leur tapis au trahisi ɓe ɗon no ɓe yarande Idi Amin. Et Idi Amin, je vous rappelle, j'ai bel et bien dit, min ni Idi Amin, o waɗay Mamadi Doumbouya coup d'État, o laamoto soit 1 an ou 6 mois avant les élections présidentielles. Jooni non, ko ɗum addoyta gere on, ko ɗi piiji ɗo ɗiɗi. Ko si tawi kanko Idi Amin o inni o organise élection, o jonna Lansana Fouyanté. Ça va, ko ɗon rébellion o waɗata. Hannde non, e hino ko woni kon planifié. Je rappelle d'abord, selon mes sources, Idi Amin e Cellou Dalein o ari ɓe noddindira, mi anndaa si ko goonga, si ko fenaande, mi nana. Mais ainsi de suite, ils étaient des hommes qui étaient très d'accord. Mais ɓa ɗo ko ɗum ɗo change. Si tawi non président Cellou Dalein no mari contact Idi Amin, kamɓe anndi ton. Ala nana, ko mi innata tun, ko saati kon no laati. Ko mi anndintinta tun kamɓe CNRD. Kala ko ɓe geri, walla no ɓe wardi. Yo ɓe anndu ɗo no ɓe organisiri élection wo, ko Cellou Dalein laamoto. Si tawi ɓe yiɗi jam e nder leydi Lagine ndin. Si ɗum woppi, Adama, ça va chauffer. Billahi wallahi tallahi. Parce que on nani message président Cellou Dalein on. O wi on hikka, c'est à la première tour, il va gagner les élections. Ɗon le si tawi wartindirte haa, ay men anndi menen leñol pullo men daɗata. Élection no yara o, ay Cellou Dalein si ko 5% gagné, o déclare victoire. Paatodire Lagine haa mo sikki ko feƴƴi kon 2010, feƴƴay 2020. Walla 2021, je m'excuse. Walla 2023 ou 2022, on tigi fenay. Parce que hikka, Adama, na no miijorɗon non de yarata. Hikka, on annday yagi yagi nara. Yagi yagi nara. Yagi yagi nara. Parce que hikka, menen fulɓe ɓen, no men yaltirta non, ko piiji ɗiɗi. Men yalta fii dandugol wonkiiji amen ɗin. Men yalta parce que men tooñaama laabi tati. Men yalta fii yo men hettu ma men paacine, ma men paacina. Ko ɗin tati yaltinta men. Nana si maynani on. Hikka kala ngal fallirɗon on tawa penal de marsta. Kala no gerduɗon, on taway ko ko wi'aa kon ko ɗum watta. E kadi kala pullo sikkuɗo iwa ɓaawo Cellou Dalein men boycottete directement. E kala kadi sikkuɗo a reway nokku goo walla waylitaa walla waɗiraa ni, Lagine ko famille men seekete directement. Pullo ko forcé, yiɗuɗaa, añuɗaa, wonanɗaa, a wonanaa, a wonanay Cellou Dalein, ɗum ko clair. Mais inna non leƴƴi luttuɗi ɗin non, si ɗa mari sabu a pooɗo e goɗɗo goo. Higo lui, il est vieux, il est, men sokka juuɗe ɗum. Ko forcé. Ko sa wonanaa a fulkannoto. A wontaa hakkunde Allah, billa wallahi tallahi. Abbe to a goɗɗo woni blogueur, woni kala ko wonɗaa si ka pullo. Si a wi'i Cellou Dalein ko ni, walla ko ni, aya men ɓe kidira ma tawa ma poɗa, tawa ko ya fermo. Hakkunde Allah. Kala sikkuɗo. Ɗo koy na pagay. Ɗo jooni ko terre à terre. Vis-à-vis. E ko ɓe netta kon, ko dent sur dent, œil sur œil, main sur main. Kala woni artisijo, woni oygoy, men neƴƴino e kamano haa o fermike. Naadindira e ma o sikka ko tricage. Na non fii si ka blogueur un hekko un tun. Ni, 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 On a des groupes à Canada, on a des groupes en Belgique, en Europe, partout. Si a heɗɗii, mi imminay ko naatindiri haa tawa, yo mi terto Cellou Dalein jokka haaju an, j'ai d'autres projets. Hakkunde Allah. La Guinée ɗo kan si no artede o yi'ay fo busaray. Awre ɗo sori ɓen Idi Amin ko waddi ko nan, écoutez, écoutez, c'est très important. Ira ngam foire nan kuy. Kono na fere ɓe foire. Heɗite nan. Maneno Idi Amin Mato atterri un jeep décapoté, on dirait que c'est lui le président. C'est parce que leur plan, c'est quoi? O nani, fewndo ɗo ni Idi Amin no waɗi ka hoore makko, ko kanko woni président na e Mamadi Doumbouya. Nane, écoutez attentivement. Actuellement, fewndo ɗo ni, ka fewndi ɗen ɗo ni, kanko Idi Amin, mo faamini ko kanko woni ay président ɓuri ay Mamadi Doumbouya ka palais Mohamed V, ko non woni feƴƴirde. Il prend l'argent, tu quittes, tu me donnes le pouvoir. C'est ça leur mission. Idi Amin, ira ngam foire nan kuy. Kono na fere ɓe foire. Mais foire mane. I foire. He, ma kolo na degré fara ma bɛ kina. Ya kolo ba ma bɛ kina, tu nous as trahi, toi là. Tu as trahi la Guinée, Idi Amin. Tu prends. Non, Idi Amin n'a pas trahi la Guinée. C'est vous, soldats sans démocratie. C'est vous, soldats qui n'ont pas osé de dire la vérité le 5 septembre, qu'on a trahi humain. Voilà. Idi Amin, il était une couverture. Maintenant, il va vous arroser. O wariray on goto goto. Fanfaron, un petit, un fanfaron qui n'a rien. Est-ce que Mamadi a le cœur? Et puis, il t'en avait que c'est l'homme qui peut résoudre tout. Oui. D'abord, Non, ils vont utiliser armes pour vous tuer parce que vous, vous n'utilisez pas vos armes. Jooɗe, onon soori leñi luttuɗi ɗin. Jooɗe. Allô? Oui. Oui, ça va. Eyo, ko Ibrahima, wonirɗo Guinée Bissau. Ah. Andi ko fewndo arno Guinée Bissau, ko enen wonno ko hôtel ɗon, ma mi yehi ɗo, min jooɗi ɗon seeɗa. Awa, ɗen photoje ɗen. Ok, mi iwri ma ɗum. Ah, merci. If Idi Amin, tu seras le premier. Macron, mbaɗa ɗum ɗinama, tu seras le premier. Le premier. Yeah. Ila Guinée kan fekina hayki. Zéro, Ibn Omar Sissera. Tu es un menteur, un vaurien, un menteur illettré, Kayati Mohamed. C'est pas comme ça qu'un intellectuel travaille. Tu travailles comme des, c'est-à-dire des, c'est pas moi. Xara meri wala ma Guinée. Oh, wa mula la Guinée. Ki wama, il faut dire à Mamadi de continuer à massacrer les gens. Billahi. On verra. On va commencer à vous décevoir bientôt. Parce que nous aussi, notre démarche, c'est pas juste moi que le monde fait dans sa place. Nous, on a fait un mauvais. Une action, si tu n'arrêtes pas, tu seras déçu. I déçu ma i ka vie kui. Bara fale be dunia ma. Tout souvent, il y en a, oui. Très bien. Il faut dire à Mamadi, c'est essayer de massacrer. D'abord, wonde mo fekere nan. Wonde na fête ba fait, il y a eu des cadavres, des innocents ont trouvé la mort en Guinée. Il fallait penser à ces gens-là. I tambe Idi Amin souvenir, hein, au palais, à Sékou Touré, il y a eu plus de combien de cadavres ce jour? Alors, toi, tu es, c'est-à-dire, il y en a un, nanana. Et donc, to capote kui. We're gonna fuck you up, itam. Kono hali mulara. Wallahi, i fini ma la Guinée miskina nana. So so mange na we. Mi yo na fala be yinara. Kana mo isoto alima dunia bara fini fini. Vaut mieux d'arrêter les bêtises là. Idi Amin i fini ma sara kana nana i fini miskina ra. Et puis Rémy Kata bon sebin fini miskina ra. Kamura ba alima wallahi tallah i fini mana miskina ra. Awa muku yake. Parce que tu as trahi la nation, tu as trahis tes frères avec tes sales boulots, avec ton sale caractère. C'est moi qui l'ai envoyé. C'est moi qui, n t'a ma falaki. Ça a été, i t'a ma falaki. Mon frère, sale caractère, mon exercé ma, nyamama. Tu es un maudit temps. C'est en Guinée seulement qu'on peut accepter un vaurien comme ça là de gérer le pays. C'est-à-dire, le pays, c'est l'armée. L'armée est complètement foutue aujourd'hui par Idi Amin. Un vaurien de classe, mon frère. Moi, ma sotoma Europe na bi, ou bien en Amérique, Khamenei ra, manan kalmangara, won feya ni antana nan be o mane o ba ya o mu kuyam. Parce que n t'a kolon où vous vous trouvez, où on peut vous retrouver. Mais, wona na o ma ki tani accompagnant biri, won biri na lolo, la Guinée biri na salama. Parce que moi, na ma tourné na an kui, je sais ce que je fais et je sais là où je vais. I'm not stupid. I know what I'm doing. D'abord, yi transition na ki itana ni a échoué. Na fera, PDG muna, muta mwen sono, mwa na réanimé fe, ina nan kata fe, Sékou Touré, Sékou Touré, c'est quoi ça? La famille. Donc c'est pour vous dire, beaucoup sont informés de ce qui passe en République de Guinée. Beaucoup sont informés de ce qui passe en Guinée. Alors, l'équipe de Idi Amin ont kidnappé des soldats qui sont en train de mourir actuellement. Hara na wara ɓen tun le 5 septembre. Je vous rappelle d'abord, il y a des unités en uniforme qui sont pris dans l'esprit de CNRD. Il y a des soldats dans les camps qui sont pris dans l'esprit de CNRD. C'est pour vous dire ce soir, pourquoi d'abord, pourquoi d'abord le chef d'état-major de l'armée de terre, Ahmed Tansa Diba Coulibaly, a tenté de menacer certains soldats avant que certains soient assassinés. Alors, je vous rappelle, il y a beaucoup de soldats aujourd'hui qui veulent affronter Mamadi Doumbouya et son force spéciale parce que ɓe alaa hendaade salaire ji maɓɓe ɗin, ɓe alaa hendaade ñaameteeji maɓɓe ɗin. C'est-à-dire aujourd'hui, o yiɗe si grève waɗi, hiɓe yaade bonna magasin ji, jatta yimɓe, jatta téléphone ji, c'est-à-dire naata e nder cuuɗi, wujja maaro, hay ɓe tawi basalle no waali ɓe ƴettay. Ils sont fins. Maintenant, je rappelle aux soldats de rang. Chef Arasi walla wona chef Arasi, onon soldat on, fii ta ɓe herƴir on ni. Allez défendre votre camp. So on hulii wareede, ko ni ɓe warirta on fow. Ndaare hannde, regardez. Ils ont tué beaucoup. Et ils sont en train de tuer beaucoup, kadi ça va. Donc c'est pour vous dire, dans l'esprit de CNRD, ils vont tuer beaucoup de soldats. Pourtant, j'avais averti. Hannde si tawi soldat de rang on, kala opposiɗo CNRD, ko felleteeɗo, walla ware, walla naɓe pande, ou bien naɓe soke haa maaya, no yurmi. Alors ɓee ɗoo non, hay gooto kadi anndataa fii maɓɓe, sinaa no waɗiri nii. O yii taw, ɓe waɗino esprit yimɓe ɓen, wo ko ɓee ɗoo wara le 5 septembre 2021. Le 5 septembre, on yi'uno ben ko ɓe wi'i kon maayi ka. Le 5 septembre, ko ɓe warno kon fow ɓe mooɓuno. Ɓe naɓi. E honno wiyetee Kaasa, ɓe iroy ton. Ɓee ɗoo, ɓe waawataa yeddude parce que ko nouvelle tenue ji ɗin ni. Si na ari ɗi tenue ji ɗoo, ɓe stocki ɗi nokku goo, ça c'est de nouvelles tenues qui sont là déjà, e hino. Ko tenue ji kesi ɗin ni, ndaare ɗoo. E hino. Ko tenue ji kesi ɗin ni, ko ɗi ɗoo woni ko adda. Vous comprenez? Ko ɗi ɗoo woni ko adda fewndo ɗoo. Hiɓe lancude jamaa on, no ɓe faalira non. Mais c'est pour vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, ça va péter. Enen si Sori maayi, a yaha hannde Sori defandaali en. Sori ɓen sont pas pris dans leur point, dans leur programme pour défendre cette nation. Mais juste on dénonce cela pour montrer à la communauté nationale et internationale, il y a des soldats tués. Hannde Sori on fow ko ni waɗi. Si ɗon maniti ñande goo ɓe arno rato maɗa. Ay ɓe ari, tawi ɓe arrêté élément de force spéciale. O yi'uno ko feƴƴi kon ka nder police commune de Ratoma ɗon. Foppu yi'uno ko feƴƴi ɗon kon nden ñande. Donc, jaraama eɗen haala. Haray Sori on ko mi rappelata on ɗoo. Si on jaɓi, si on nani, Immane Mamadi Doumbouya, taw warir on gooto gooto. O huway ko Alpha Condé huwaali. Si ɗon maanditi, Alpha Condé ƴettuno ɗo 24 généraux, o naɓi o waroyi e hélicoptère mum. Soori ko Alpha Condé wari kon, goɗɗo anndaa no ɗum fotata. Donc, Mamadi Doumbouya, depuis 12 mois, ñande o ñande a wi'ay showbiz, ko ñande o himo nomi goɗɗo itti. Donc, c'est pour vous dire, il faut que vous vous levez. Il faut que vous soyez motivés pour défendre votre âme. So waɗaali, la Guinée no arde. Aray ɗo ɓe wara on haa tawata. Hayde no aroya Mamadi Doumbouya heɓata ko danda ɗum. So yande ko ɗi problème ji ɗo, Mamadi Doumbouya engagé e waɗugol birdi birdi makko on fii sanzugol. Bien entendu, soldat ɓe buy, ko ɗum waɗi, ndaare hannde hay ka nder palais. Vous voyez, ka nder palais, ndaare. O yahay gooto camouflage ka. Vous voyez, ils sont tous enlevés leur camouflage. Foppu itti, ko fii honno ɓe waɗiri ɗum ɗo, parce qu'ils sont peur. O yii, hay ka nder palais, ari fof no camouflé, kono foppu ittaama. Hannde kadi Mamadi Doumbouya autorisé kala naatoowo ka nder palais Mohamed V ton, wonaa neɗɗo camouflé-ɗo, ko wonno tout simplement visage ouverte. Enen noon, sen ndaari ko wiyetee kon plan, force spéciale on, hay so ndaari sur le YouTube ko nalitata e mum, ɓe fof ko ɓe camouflé ɓe. Fii on ɗum souvent mi haalanay on fii on neɗɗo, o yii mo, o ko neɗɗo huɗaaɗo ni, ko ɓe innata Ceerno Mamadou Dingirawi. Ko o yamiri yo suudu Cellou Dalein ndun liɓe. Ko ɓe e oɗo non, ko poursuiveteeɗo ni, si à la justice en Guinée. Tan Dadis Camara, ko oɗo kadi arno memmini problème. Ceerno Mamadou Ba, omo Dingirawi ɗo. O yiino ko feƴƴi kon. Mi haalani non Mamadi Doumbouya, je le rappelle aussi. Oɗo o jokkete haa o naadama e tana. O jokkete haa ɓe haɓɓama haa yoora. Parce que o hay o gollidi e makko, baaso wonata haa o maaya. O wiyata alhamdulillah, parce que ɓernde makko nden moƴƴa. C'est un haineux. Ndaare, ko ɓe woni organisude o birdi birdi, les faux débats de Grand P. Les faux débats. Kono, ça va péter. Aujourd'hui, quand on parle de Grand P, on donne valeur à leur programme. Mais, foppu anndi ko campagne woni ko ɓe jonniri Grand P passeport diplomatie, ko fenaande. Ko fausse. Parce que hannde Grand P hay nokku wata yaade sina manager makko on, on connaît. Mais les connaisseurs connaissent. Mais ce connard qui s'appelle Thierno Ba, Thierno Mamadou Ba de Dingirawi, il va aussi montrer Mamadi Doumbouya son stratégie. Ka o ko ari ka palais, le premier malheur de Mamadi Doumbouya, ko ka o naati ka palais. O ni tawa ɓe yaha ɓe liɓoya suudu Cellou Dalein ndun. Wo Cellou Dalein no iri ton piiji tan, tan, tan. C'est l'ennemi juré de Cellou Dalein, je vous dis, hein. Ce gars, c'est l'ennemi juré de Cellou Dalein. Yo yi'u mboddi taw yi Cellou Dalein. C'est-à-dire aujourd'hui, leur stratégie, c'est comment éliminer Cellou Dalein. Vous savez, ils sont mis de tracés en 2010 pour éliminer Cellou Dalein. Il était dans tous les coups. C'est-à-dire, il est dans la cassette, mais très dangereux. Ko ɓe minnata puloy naafigi oy koy ka nder palais Mohamed V. Fulɓe naafigi ɓen, kono ñande goo finay ara ɗon ɓe yi'a naata. No arde goy, je dis si mi maayaali, si tawi ko woni ɗo kon majjaali. Ñande goo a ara yaha ka palais ɓe yi'a naata. Hakkunde Allah.